Ay! Derek na kasi... Sorry. Check mo na lang kung may Si Troy, kasi dito si Troy. Oh, what's that? Vine. Vines. Diba? Iya ka? Vine! Vine! Hoy! Nakakatakot naman. Vine! oh, nalagi Yossi! Pag-ubo ka na daw. Derek! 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 Hoy! Huli. Okay lang yan. Ano yan? Mais ka. Vine, dito ka! Dito! Yun, yung pala kailangan. Wala kailangan niya! Ikaw daw lang masabi mo. No comment. Sorry. No comment. Alam mo yan. Dali nanay mo! Vine! Nakabata tuloy si Larry. When I grow up. Tagal! Kata nga si Larry. If I were a boy. If I were a girl. I'll chase after girls. Sabi nga ni I'll Kuya chase Janet, after pag boys. hanap niya daw ako dun, sabi daw ako. Hindi ako nakakatakot. Laki niyan! Sakit niyan! Pinapati puwerta ko buka. Bogres ah. Ito ng puta nakaharang naman oh. Ano pa? Buwan Lo! Away ka! Uncle Romy! Away. Meron! Ayun. Looks like California. Looks like Cali. Cut! Margaret! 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 Ana! Antonio Paisa Herrera! Ayun na, ayun na, ayun na. Si Vicky! Jump! 1, 2, 3. Vic, patawag si Kat. Ano? You dance? Naman si Kyra. Kyra. You dance! Yun. Sasayaw si Sugar. Uy! Uy! Sasayaw daw siya eh. Kailangan i-capture. Sini ka na! Bebe! Ano ka na lang ako? Wow, yummy, yummy. Ano, Len? Yes. Ang galing, oh! Kobe, tignan mo si Sugar mamaya, Michael Jackson. Kobe! Kobe, sabi mo kay Sugar mamaya mag-Michael Jackson.